Zoo no kwv tij na, hnub no kuv rov qab los hais lus lossis rov qab los teb lus rau tus hlob Lis Nyug lossis tus Ve Vaj ntawd, ok. Ve Vaj na, zoo siab na, hnub no koj txais tau kuv qhov video lawm. Mob koj siab kawg nkaus na Ve Vaj, ok. Hnub no koj txais tau kuv qhov video lawm mas zoo kuv siab kawg, zoo kuv siab tib si ho mob koj siab ho khib koj siab yom. Ua li cas thiab yom, mloog kuv cov lus tas puas khib yus siab puas meem txom yom. Ve Vaj yom, koj hais rau kuv hais tias kuv yog me nyuam yaus xwb, hais lus tsis muaj qab ntxhiab, neeg tsis qhuas kuv. Kuv hais yog me nyuam yaus, kuv hais lus tsis muaj qab ntxhiab, neeg tsis qhuas kuv los kav liam los mas. Koj twb qhuas kuv lawm ne. Koj twb yog ib tug neeg uas tawm tsam heev tshaj, ntsis no koj twb los qhuas kuv ne. Twb mob txog koj siab ne, koj twb xoom cai ne, koj twb los teb kuv. Ok, qhov no yog qhov zoo lawm. Luag tej tom tej luag yog neeg meej pem luag tej tsis quav qau kuv, tsis ua cas, tab sis koj tsis meej pem ces koj twb los teb kuv lawm ces txawm kuv tsis meej pem los koj yeej tsis meej pem ib yam thiab. Ok, koj hais tias kuv yog me nyuam yaus xwb, hais lus tsis muaj qab ntxhiab, neeg tsis qhuas, tab sis koj twb qhuas lawm ces yog zoo lawm los mas, koj twb los teb kuv rov qab lawm. Zoo siab qhov koj tau pom kuv cov video na, kuv twb ua ntau daim lawm. Hais txog koj lub npe thiab kuv yeej hais, leej twg yeej hais txog koj lub npe, kuv los yeej hais ib yam nkaus, vim tias koj twb ua qhov tsis yog. Ok, koj nyiam muab lwm tus li teeb meem ua koj li teeb meem ne, ok, puas yog? Ua ntej ib pliag kuv hais tas cov lus no kuv mam tso nws cov lus uas nws cem kuv rau peb mloog no, ok. Nej sawv qab taug lw saib na, saib nws yuav cem kuv li cas os. Ve Vaj na, koj hais tias kuv na, kuv qhia rau koj na, koj hais tias kuv niam nws ntshaw ntshaw ib tug me ntxhais tsis laib ntxhais muab kuv tis hu ua Maiv Vaj. Kuv tsis yog Maiv Vaj na. Kuv lub npe tiag tiag kuv tis hu ua Maiv Vaj no, tab sis mas kuv lub npe kuv sau ua Maiv Vaj no tab sis mas kuv sau nrawm zog es sau tsis laib tus so rau xwb na, es nws thiaj yog Maiv xwb na. Tiag tiag nws yog Maiv na. Tab sis kuv lub Maiv no mas kuv tsuas yog lub npe cuav es kuv tso rau hauv YouTube hauv no kom kuv muaj npe xwb. Vim li cas kuv ntse txaus lawm na, kuv thiaj tso lub npe hu tias Maiv Vaj no na. Ok, koj puas ntse li kuv na? Koj hlwb puas xav tau tej yam uas zoo li kuv na? Kuv lub npe tiag tiag tsis yog hu ua Maiv no na, ok, kuv qhia koj na. Kuv lub npe tsis muaj qhov Maiv, tsis muaj qhov Maiv na. Lub xeem kuj yog xeem Hmoob Vaj thiab, tab sis lub npe tsis yog hu ua Maiv, tsis yog hu ua Maiv no na, hu Txawv. Kuv qhia koj paub ncaj qha li ntawd. Tab sis kuv lub npe uas hu Txawv ntawd, kuv lub npe uas peb tag kis niam txiv tis ntawd kuv tsis qhia koj na, koj pom. Kuv tsis qhia rau koj ib sim neej. Kuv yog ib tug neeg ntse tob, kuv tsis yog ib tug neeg ntse ntiav li koj na. Es yuav muab yus lub npe coj los qhia rau saum YouTube saum no es yog thaum yus ua qhov ub qhov no ne, yus ua ub ua no txhaum rau luag ua ub ua no, luag ntxub yus ne, luag yuav muab yus nrhiav tua, luag nrhiav tau yooj yim tshaj plaws na, ok. Kuv ntse tshaj koj lawm kaum tauj na, koj puas paub? Muab tej npe cuav los dag saum YouTube no kom yus muaj npe xwb na. Kuv lub npe tsis yog npe hu Maiv Vaj no na. Tsis yog kuv niam ntshaw me ntxhais tis na. Kuv tsis toob kas muab kuv lub npe no coj los hais rau saum YouTube saum no na. Kuv tsis ruam li koj yuav muab koj lub npe Ve Vaj Qau Ve nws koj coj los tis rau saum no es kom lawv muab koj niag Qau Ve, kom lawv muab koj niag npe Qau Ve nws koj coj mus hais rau ub hais rau no hlawv xyab hlawv ntawv rau na. Ok, yog thaum lawv paub koj lub npe Qau Ve no ces lawv xyab lawv ntawv rau ces thaum ntawd ces koj yuav npam koj yuav tuag na koj paub. Ho kuv lub npe tsis yog hu ua Maiv no, tsis hu ua Maiv no na, ces lawv tseem muab kuv lub npe coj mus ua li cas los twb tsis yog kuv ces nws tsis raug kuv na koj paub, ok. Nws yog nws lwm leej lwm tus na. Kuv lub npe tsis yog hu ua Maiv no na, ok. Koj yuav tsum nkag siab li ntawd na. Mas kuv lub npe tiag tiag tsis yog hu ua Maiv no na. Kuv hais qhia koj paub. Koj ntiav los kuv yeej tsis qhia koj paub na, kuv lub npe peb tag kis kuv hu, niaj hnub no kuv tseem niaj hnub siv na, ok. Kuv hais rau koj na, koj hais tias kuv nim do do pliaj taub hau ci nplas xwb. Kuv hais rau koj na, Ve Vaj Qau Ve na, peb cov xa mais no peb tsis npum ha li nej cov laus lawm na, koj yuav tsum xav li ntawd na, ok. Peb tsis npum ha, peb mus peb vais luj lawm na, koj puas paub lo lus tias vais luj na los, ok. Koj puas tau nkag siab lo lus tias vais luj los? Ntsej muag ruam, koj puas nkag siab lo lus tias vais luj no na? Kuv tsis paub lus Mis Kas hais li cas lo lus vais luj no. Peb mus raws xab mais, peb mus tha xab mais, Peb cov plaub peb txiav no los yog peb txiav raws xab mais xwb na koj paub ntawd. Tej dua pliaj no koj hais tias yog dua pliaj no koj saib zoo mas peb coj mus chais xwb koj pom cov kab chais, koj pom. Koj ho mus dim los tsis tau, chais rau qhov no chais hauv no chais tom no, koj puas xav pom? Peb mus raws vais lub peb raws xab mais xwb na. Peb saib peb lub ntsej muag no phim xoo plaub hau li cas peb txiav li ntawd na. Peb tsis zoo li koj yuav tseg plaub hau puag tom no los. Koj cov plaub hau mas tuaj ntau tsis ntau los xam maj twb yuav los npog qhov muag na. Tom ntej no ces los rau hauv no ces koj lub ntsej muag yog ntsej muag dev kiag no. Koj tsis chais tom ntej no koj lub ntsej muag yog ntsej muag dev no lauj, koj cov plaub hau twb tuaj txij no lauj yog. Ib ob xyoos tom ntej ces los rau hauv no ces tuaj plaub hauv no ces koj yog ntsej muag dev thiab, hais lus ces twg yog quav qau koj lawm. Peb cov no qhov peb dua pliaj los yog ntuj muab do na. Peb mus rau vais lub mus rau xab mais na. Saib yus tus neeg zoo nraug phim mus txiav hom plaub hau twg peb txiav hom ntawd no koj yuav tsum nkag siab ntawd ok. Peb mus raws xab mais lawm peb tsis npum hab li nej cov laus maj maj nauj lawm. Koj hais tias kuv dua pliaj, ok kuv rov qab hais ib qho rau koj. Koj niaj hnub rau koj lub tsom iav xwb puas yog koj dig muag na yog? Tsis pom kev los? Kuv yeej paub tias cov laus li koj yeej dig muag tsis pom kev lawm los mas. Tab sis tseem rau lub nplos iav koj los kuv tsis hais li cas. Vim tias koj yeej yog hom neeg nyiam rau nplos iav thiab koj yeej phim rau nplos iav ces koj txawm dig muag koj rau nplos iav los yeej zoo saib, ok. Koj hais tias kuv pob ntseg loj, tig los saib leej twg lub loj tshaj leej twg lub mas yog. Koj puas paub koj lub ntsej muag loj li loj twb muab koj lub ntsej muag ob lub pob ntseg thaiv tag twb tsis pom koj ob pob ntseg na yog. Luag tej tias tsis paub txaj muag los ntsej muag loj ces koj ntsej muag yuav loj ntsej muag yuav tuaj los tsis paub txaj muag no ces yog koj thiab koj puas paub. Ntsej muag loj li loj dav li dav muab yus ob lub pob ntseg thaiv tas luag tej tsis pom yus ob pob ntseg li na. Tej tus neeg mas twb tsis paub mas txawm ntshe lawv muab koj ob pob ntseg hlais lawm no tsis paub. Tej tus mas ntshe hais tias thaum koj niag poj niam coj los nrog los hauv tsev ntshe koj meej hnov hnov nkawd sib ua ntshe koj poj niam los muab koj ob pob ntseg hlais kom koj txhob hnov nkawd sib ua los tej zaum kuj yog thiab. Ib co lawv kuj xav li ntawd thiab. Vim tias thaum ib koj tus poj niam coj ib hluas nraug los hauv tsev ces koj chim chim ces koj poj niam teb chaws Amelikas koj mas yeej paub tias poj niam txoj cai loj ne yom. Ces koj niag poj niam coj hluas nraug los pw hauv tsev ces nkawd pw nkawd ib lub txaj koj pw koj ib lub txaj ces nkawd sib ua ces koj pob ntseg loj loj ne puas yog? Ces koj hnov qab qhav nkawd sib tsoob nrov cas los koj hnov tag ne puas yog? Ces zaum no ces koj tus poj niam thiaj tos koj tsaug zog, sawv los ces koj pheej los cem nws na yom, ces nkawd pheej txaj txaj muag tej nag hmo nkawd sib ua los tsis zoo sib ua ces nkawd thiaj li tos koj tsaug zog nkawd thiaj, koj poj niam thiaj muab koj ob pob ntseg hlais suam me zog kom koj txhob hnov hnov nkawd sib tsoob no na yom. Ces thaum nkawd muab hlais koj pob ntseg me koj tsis hnov nkawd sib tsoob los ces thaum ntawd ces nkawd thiaj zoo sib tsoob ces koj thiaj li muab koj poj niam ntaus ces pus lis thiaj muab koj ntes kaw no yom. Koj mag kaw rau tsawg xyoo koj nyuam qhuav tawm los no xwb koj nyuam qhuav khav los ua video tias na. Qhov koj txhob xav tias koj ob pob ntseg me me os, yog li qhov kuv hais lawm, koj poj niam muab hlais xwb yog. Ok, thiab koj ntsej muag loj ntsej muag tuab heev na muab koj pob ntseg dav tuaj tom no, koj ntsej muag dav no muab koj ob pob ntseg thaiv xwb na koj paub. Ok, tsis yog tias koj yog neeg pob ntseg me me no. Ok, koj tias kuv kaus hniav sib li sib, kaus hniav sib li cas los xij ntawm kuv na. Ok, kuv yeej phim kuv cov kaus hniav no na, koj yuav tsum xav ntawd na. Kuv cov txawm sib txawm tuab los nws yog kaus hniav ntuj tsim na, tsis zoo li koj cov kaus hniav ua na yog. Kaus hniav ua thiab koj nyuam qhuav raug laib muab ntaus tau ob peb nyuag hnub no, nais maum twb kho tsis tau zoo heev na yog lawm. Hais lus rau kuv txhob nthe nthe na yog, hniav ya yog. Nais maum nyuam qhuav ua rau laib nyuam qhuav muab ntaus koj pob tsag nyuam qhuav zij tag, hniav nyuam qhuav khov zog xwb, txhob maj maj nthe nthe. Hais los kuv yeej pub koj hais kawg, hais kuv cem kuv yeej cem. Tab sis mas mam mam cem xwb txhob tsis tsis nthe li koj nthe ntawd. Pliag hniav ya khiav yuav cas no yog. Hniav ua li koj tsis khov li yog lawm. Peb cov hniav tiag tiag no thiaj khov li yog lawm. Peb cov hniav no mas, tseem koj muab tuav rub twb tsis hle lawm. Ho koj cov hniav koj mas hniav ua xwb laib twb muab ntaus, twb hle no mus nyuam qhuav rov qab ho xwb mas tsis tau khov zoo li. Kuv pom koj hais lus tseem co co no yog twb yuav poob yog. Ua zoo tsam koj tsis tau noj khov pim ntxiv. Ok, thiab tsam koj tsis tau noj mov na koj paub ntawd. Hais lus rau kuv txhob nthe nthe, mam mam hais xwb tsam hniav poob. Ok, peb cov no yog hniav khov kho li nej, peb hniav sib hniav tuab los peb hniav khov kho na. Peb tseem muab nej noj ib tog zuj zus peb noj tag hniav yeej tsis poob. Nej cov nej ces hais lus rau peb nthe nrov hniav ya khiav na yog. Kuv tsis paub tias thaum koj hais lus rau kuv koj nthe xyov koj cov hnyiav ya pes tsawg lwm khiav lawm, tab sis mas thaum hnyiav ya no ces koj muab koob piv ces koj mus khaws hnyiav dhos tas koj mam rov qab pawg koob ces peb tsis pom thaum koj khaws koj cov hnyiav xwb los sis ua cas. Yus nyuam qhuav raug laib ntaus tas yus txhob nthe nthe. Ok, kuv yeej paub tias koj raug laib ntaus tas koj mus nplua taws no mas neeg ces yog raug luag tej ntaus tas yeej mus nplua taws yeej nthe nthe, tab sis yus txhob nthe nthe. Yus yog ib tug neeg muaj nyiaj luag tej thiaj puab yus, yus yuav tsum zoo siab hais tias tag lub teb chaws laib twb tsis puab leej twg laib puab yus ces yus muaj nyiaj dua lawm. Laib yeej laib mas neeg phem mas tag txij los yuav puab yus mas lawv yeej xuv neeg yom, Nplog hais tias xuv neeg, ho Hmoob hais tias nws yeej soj yus, soj lawv yeej soj tag nrho cov neeg hais tias yus yog tus muaj nyiaj tshaj plaws ces nws puab yus ces nws yuav tau nyiaj ntau ces nws thiaj puab yus ces yus yuav tsum zoo siab mas yog, ve vaj yog, zoo siab tias tag txij laib puab yus ces yus muaj nyiaj ntau dua ntais no na, lawv thiaj puab yus na, ok. Peb pob ntseg loj los peb tsis raug poj niam hlais, peb muaj hnov lus. Peb do pliaj los tsis yog ntuj tsim peb do, yog peb mus raws xab maim es peb chais kom do es kom zoo nraug xwb. Ok, peb tsis zoo li koj yuav tseg plaub hau tuaj tuaj tuaj, plaub hau twb tuaj yuav nkag qhov muag. Tom ntej no ces tuaj nkag qhov muag ces koj yog dev los koj ntsej muag tuaj plaub li dev na. Ok, koj tsis pom kuv cov kab chais taub hau no los ces koj hais tias do pliaj, peb coj mus chais xwb na, koj paub yog tsis chais ces yeej tsis do tab sis peb tsis yog npum ha lawm koj yuav tsum xav li ntawd. Nkag siab lawm pob. Koj twb nyob teb chaws Amelikas twb vam meej npaum koj sav. Kuv twb xav tias koj pom txoj kev vam meej txaus ces tej zaum koj yuav nkag siab txog txoj kev uas txiav yus cov plaub hau thiab tu yus cov plaub hau kom zoo nraug sav. Es ces koj tseem tsis tau paub koj tseem hais tias do pliaj na yog, cas yuav ruam mus koj na. Ruam li koj ces koj ntag, tus phim yaim kaus ple thiab tus phim yaim qab kaus ple thiab phim yaim qau na, koj ntag. Tseem yog hais tias yog kuv, koj yog tus phim pw ntawm koj niam ob ceg na. Kuv paub tias kuv tseem mos no mas kuv tseem muaj niam, koj laus koj tsis muaj niam lawm na. Txawm muaj niam los koj twb laus li koj, koj niam laus heev lawm, koj niam lub niag pim ntshe tsw ntxhiab heev li ub. Koj laus li koj mas koj niam laus tshaj koj twb yuav tuag mas, pim mas xyov, koj niam laus laus dai tsis tau dej thiab mas xyov koj niam lub pim mas xyov yog tsw nyaum npaum li cas li. Pw tag kis qhov koj hlwb tsis meej pem koj mas, tsis yog koj pw ntawm koj niam lawm es koj niam laus tshaj koj lawm ces tsw quab pim heev li lawm na yog. Ok, tsw nyaum dhau da tsis tau dej pw saum txaj thiab ces tsw nyaum dhau lawm. Koj txiv tseem ho niag hmo muab tsoob thiab twb ces dej los tsis da niag hmo tsoob thiab tawm hws tsw rau thiab ces coj khaub ncaws rau thiab ces o yau, xyov li lauj. Ua heev mus tau tsw phem ntawd los kawg tias koj niam tsis muaj lub zog sawv mus tau da dej lawm ces txhum tsis da dej nws tsw nws phem li, cia koj pw hnia. Rau qhov yog koj twb niag hmo yaim li koj hais lawm ne. Peb ua neeg nyob no mas txog twb yus hais tau rau lawv mas yus yeej ua phaj los lawm yus thiaj paub hais rau lawv, nej puas xav li kuv xav? Yeej yog na yom, yus yeej ua phaj los lawm yus thiaj paub hais rau lawv na, ok. Yog yus ua tsis phaj yus tsis paub hais rau lawv ib sim na. Koj twb pw yaim tsawg hmo na, koj pw koj txiv los ua koj niam tsawg hmo koj ho paub hais tias yus pw hauv ces ib sim yus txiv los ua ces tau ob peb yam li ntawd na es koj ho paub koj qhia kuv na yog. Ua tsaug yog yus qhia yus lub neej rau luag tej ces zoo li no tiag. Tsis yog yus cem luag, yus qhia yus lub neej rau luag xwb. Peb ua neeg nyob no mas yam koj tsis tau ua mas koj yeej tsis paub ib sim neej na. Npej ib yam li koj mus kho tsheb na, kuv qhia koj na, yog koj lub tsheb puas los sis yog muaj ib lub tsheb puas, yog koj tsis yog neeg kho tsheb ces kuv hais rau koj tias koj yog neeg nyob hauv tsev neeg pw es koj tsis tau kho dua tsheb ces koj lub tsheb to plab xwb los koj twb tsis paub hloov plab na. Pawg kab ces tsis laib xwb los koj twb tsis paub kho na. Ok, ho yog koj yog ib tug neeg kho tsheb lawm, puas loj mus li cas los loj, koj xyuas kiag koj yeej paub tias puas qhov no koj mus yuav los hloov, koj mus yuav los dhos rov qab laib. Qhov no yog qhov kuv hais tias yog yus kheev kho tsheb mas yus thiaj paub tias tsheb puas qhov no, yus kheev ua mas yus thiaj paub tias ua li no yus thiaj qhia tau rau lawv. Yus yeej kheev ua lawm yus thiaj qhia tau rau lawv. Ntawd, yog kuv tsis kheev kho tsheb lawv tsheb puas kuv yeej qhia tsis tau rau lawv. Tab sis kuv twb kheev mus kho tsheb lawm ces lawv tej tsheb puas los kuv hais rau lawv tias koj lub tsheb puas qhov no lawm kuv qhia no rau lawv. Ho koj yeej kheev pw hauv koj niam qab ple lawm koj thiaj qhia rau kuv hais tias kuv pw hauv kuv niam qab ple, ok. Tej zaum koj twb tau pw hauv koj niam qab ple lawm ces koj xav tias koj twb yog ib tug txiv neej yawg koj twb mus pw hauv koj niam qab ple lawm thiab hauv koj txiv qab qau lawm, ces kuv twb yog txiv neej li koj thiab ces tej zaum kuv yeej yuav pw li ntawd thiab. Tab sis kuv hais koj, tsis yog li ntawd na. Peb cov no txiv neej txawv koj na. Peb tsis pw qab qau qaum qau, tsis pw qab ple qaum ple, tsis hnia leej twg quav pim li koj. Peb yog neeg txawm tias tsis tshua tsim txiaj npaum cas los yeej tsheej haj, tsis tshua tsheej haj npaum cas los yeej tsim txiaj. Ok, tsis muaj peb fiab ntshav los yeej muaj peb fiab kua vaj siv. Ok, tsis zoo li koj lub es kua vaj siv los tsis muaj, kua peb fiab ntshav los tsis muaj li. Tsuas muaj cov hlwb tsis meej pem xwb. Neeg ces yus qhia yus lub neej ces zoo no tiag kwv tij tiag. Luag nyob luag, luag ua video cem yus, yus yuav cem lwm yam kuj tau, es yus ho muab yus lub neej coj los qhia luag. Kuv yeej paub ob peb hnub thaum koj tsis sawv los tawm tsam koj tsis los ua video ntawd lawm, yog koj tseem yaim koj niam cov quav pis lawm xwb los mas, ok. Peb tej no tsis zoo li nej lawm no yog peb nyob xav maim no, teb chaws tsis zoo li nej teb chaws tiam sis peb txoj kev vam meej deb tshaj nej txoj lawm. Yog nej teb chaws lam zoo zoo xwb os, nej txoj kev vam meej tsis tau deb. Plaub hau twb tsis paub chais, hwj txwv tsis paub kuam. Mus noj mov noj cov zaub es lawv ua muaj kua na yog. Yus hais tias niag maum iav noj no es kua zaub yawg yus cov hwj txwv na nrog tuj tauj rov qab rau hauv tais zaub na yog. Yus cov qhua puas xav nrog yus noj mov na yog. Koj hais tias Hmoob li Hmoob Thoj Hmoob dab tsi los tuaj so ntawm koj tsev tag. Ib ntus no lawv puas tuaj so na yog? Yus tsis txhais hwj txwv, noj mov kua zaub ywg tej niag no ntwm rov qab rau hauv, lawv puas los, lawv puas tuaj so yus tsev yog? Kuv pom koj lub tsev mas ib ob nyuag lub hlis neeg tuaj ib nyuag lwm xwb xwb yog, ces koj yuav khav luaj na yog? Txhob khav mas yog. Yus ua neeg no ces qhov kuv los hais koj ces koj kom peb txhob cem cem Siv Yis tus poj niam Ntxawm Qab Choj no yog. Ok, leej twg los yeej paub hais tias koj yog tus xub xub cem. Nkawd los ua nkawd cov video ces koj yog tus pha, koj yog tus coj peb txoj hau kev mus cem nkawd na. Ok, zoo li pab nyuj na yog, pab nyuj es muab kaw rau hauv nkuaj na, koj yog tus qhib txoj hau kev rau lawv tawm mus noj zaub na, chim koj mus tav ces lawv tsis los, los yeej los nyuab na. Lawv rov los nkag hauv lub nkuaj ces lawv yeej nkag nyuab na vim nyob hauv nyob nyuab heev. Peb los zoo ib yam, peb yog cov nyuj ntawd es koj qhib ces peb tau txoj hau kev mus tawm tsam lawv ces koj kom peb rov los ces peb kuj yuav cem koj nrau koj xwb, peb zoo li cov nyuj uas tawm sab nraud kaj siab ces koj ua ces peb nrau koj xwb ne. Koj hais ces peb nrau koj xwb ne, vim koj twb yog tus tso peb tawm es koj tseem rov qab muab peb tav mus kaw ces nyob hauv nkuaj peb twb paub tias txom nyem npaum li cas hauv lawm ces koj tav ntau ces peb npau taws peb kuj muab koj nrau ne. Peb paub tias peb nyob twj ywm li no twb tsis zoo nyob, koj coj peb mus tawm tsam neeg nkawd ces muaj txoj kev lom zem, muaj txoj kev tsis nkees nyob es koj tseem kom peb tsum no ces peb kuj cem koj xwb ne. Vim li cas kuv thiaj hais tias koj leb tsoob Siv Yis tus poj niam? Koj cov video tsis muaj ib daim koj yuav los qhuas Siv Yis tus poj niam na, koj cem li cem Siv Yis tus poj niam xwb, tab sis hnub ntawd koj los qhuas Siv Yis tus poj niam ces kuv txhais tau tias koj kuj tau nrog nws sib daj sib deev na, koj thiaj li los qhuas nws. Ok, peb ua neeg nyob no txog txij peb yuav qhuas ib tug neeg twg, lawv yeej yuav tsum muaj ib qho, lawv yeej tsum ua tau ib qho kev zoo siab rau peb lossis lawv yuav tsum ua tau ib qho, lawv yuav tsum pab li peb ib qho dab tsi lossis lawv yuav tsum ua ib qho rau peb pom tias lawv zoo txaus peb mam qhuas lawv. Txog txij koj qhuas Ntxawm Qab Choj ces nws yeej ua rau hais tias koj pom nws zoo nkauj txaus lawm lossis nws yeej ua rau koj kom koj zoo siab zoo nyob txaus lawm koj thiaj qhuas nws. Peb ua neeg nyob, ib tug neeg yog lawv ntxub ntxub kuv lawv cem cem kuv, kuv cia li mus qhuas tias lawv zoo no koj hais puas muaj ib zaug yus yuav qhuas? Tsis muaj ib sim neej na. Txog txij yus rov qab los qhuas tus neeg ntawd ces nws yuav tsum ua ib qho dab tsi zoo, nws yuav tsum muaj nyiaj pub rau kuv lawm lossis nws yuav tsum hais lus zoo rau kuv lawm kuv mam qhuas nws lawm. Puas nkag siab? Mas peb ua neeg nyob mas txoj hau kev mas yog mus li ntawd lawm. Nws tsis yog hais tias yus xav hais leej twg ces yus niam hais no. Ok, tsis yog yus xav qhuas leej twg ces yus niam qhuas. Lawv cem yus mus cas los yus xav muab lawv qhuas ces cia li qhuas. Yog li ces kuv cem koj mus no ces koj kuj qhuas tias kuv zoo no, ces koj tsis qhuas mas ne. Qhov no ces yog ib qho uas peb hais tias lawv tsis ua zoo rau yus, yus tsis ua zoo rau lawv ib sim neej. Ok, zoo li Siv Yis no yom, nws cem peb mus ntawd puas muaj ib tug qhuas tias nws zoo mas? Nyuam qhuav yog nruas Txhiaj Lis thiaj qhuas tias nws zoo no xwb lauj. Yog nruas Txhiaj Lis mob tus kab mob dab tsi nws tuaj ua neeb kho nruas Txhiaj Lis zoo, nruas Txhiaj Lis ho hais tias nws zoo no xwb lauj, nruas Txhiaj Lis nyuam qhuav qhuas nws xwb lauj. Tag peb cov Hmoob ua movie ua video saum no peb twb tsis muaj tug qhuas nws ne. Siv Yis ib niag es nruas Txhiaj Lis ntawd ib leeg thiaj qhuas xwb ne. Niag es koj muab cem cem hais tias nws ib nyuag hais ob peb lo lus xwb mas nws siv los khom xab nas nws cov txaj cov khoom na. Vim vaj tus koj muab hais ntawd na, koj puas paub? Tus ntawd tias tus qhuas Siv Yis na, dua li peb twb tsis qhuas li na. Leej twg los twb tsis qhuas na. Es hnub no koj cia li yuav ua li tus niag nruas Txhiaj Lis na, koj cia li yuav tsis meej pem li ntawd, koj cia li yuav los mus rov qab los mus qhuas Siv Yis tog, los mus kom peb txhob cem Siv Yis poj niam. Qhov no koj puas paub tias koj twb ua txhaum lawm na? Koj puas nkag siab? Kuv yeej paub tias nej tawm tsam txaus rau xyoo 2018 lawm no mas. Tab sis kuv los ua video no, Nej lub suab npe nej tawm tsam mas yeej txaus lawm, tab sis qhov nej ua tsis tau yog txaus na. Qhov nej tawm tsam mas txaus tshaj plaws li lawm, tab sis qhov nej ua yog tsis tau txaus na. Qhov txhaum tsis yog qhov ntau, qhov zoo tsis tau txaus, kuv thiaj los hais nej kom zoo txaus. Ces thaum nej zoo txaus lawm ces nej txoj kev tawm tsam los txaus, qhov zoo los nej zoo txaus lawm thiab ces thaum ntawd ces zoo du lug na, ces kuv thiaj los hais nej na. Ok. Ces yus tsis nkag siab li hais tias tus txiv tej los tsa ncauj hais yus ces yus twb ua tsis yog lawm na, yus thiaj hais yus na. Es yus nim tseem yuav los cem luag thiab, tseem yuav los hais luag thiab. Es yog thaum luag tso tseg yus tsis hais yus no ne. Peb neeg nyob los sis yog thaum yus cov kwv tij los sis luag tej tom tej pom yus luag tej tso tseg tsis hais yus, yus yuav liam yuav lwj yuav tsw luag tej tsis hais yus, thaum ntawd yus puas txim txiaj mas? Tsis txim txiaj lawm kwv tij lawm. Kheev kom peb tseem hais koj no ces koj tseem mus mus kawg thiab koj tseem, peb tseem nav thwm koj kawg. Koj pob zig no Xaiv Kaub ne, nws ces cem peb tab sis peb tseem pheej cem cem nws, yog hais nws peb tsis tau tu siab rau nws, zaum no nws mus raug nkauj mus raug txim nws lawm ne. Zaum no ne, nws mus raug txim lawm. Peb lam hais tias peb tawm tsam nws, peb tsis hlub nws tab sis zaum no raug txim lawm. Peb lub siab yeej muaj ib qho ntxhov hais tias yog ua li cas peb tus Hmoob no ho ua li cas nws ho mus raug txim rau qhov no, ua li cas lawv thiaj muab nws ntes lawm. Peb muaj ib qho ntxhov siab li no txog nws. Yog nws yog peb cov kwv tij thiab yog peb nyob ze nws, peb sib tawm tswv yim pab nws. Ok, peb sib tawm tswv yim mus rub nws tes rov qab los. Rub los txog nws rov qab los, nws los nws tsis ua neeg zoo, rov qab los cem neeg dua, peb rov qab cem nws thiab. Txog thaum nws rov qab mus raug txim peb rov qab pab nws thiab. Neeg ces zoo li no. Yus cem lawv, yus hlub tau lawv yus mam cem lawv, yus hlub tsis tau lawv yus txhob cem lawv, txhob hais lawv. Koj hlub tsis tau peb, koj pab tsis tau dab tsi rau peb. Koj cov neeg, koj cov fan, lawv txhawb txhawb nqa koj, koj pab tsis tau dab tsi rau lawv. Lawv qhuas qhuas koj, koj pab tsis tau dab tsi rau lawv. Txhais tau tias koj cem lawv dawb xwb, koj cem cov neeg hauv qab ntuj no dawb xwb, koj pab tsis tau dab tsi rau lawv. Ok, ces txhais tau tias yus lub peev xwm tsis txaus yus thiab yus tsis yog txiv neej yawg. Yus cem tau luag tiam sis yus hlub tsis tau luag. Yus cem tau luag tiam sis yus hlub tsis tau luag, txhais tau tias koj cem lawv, lawv tsis ntshai koj na. Yog koj cem tau lawv tiam sis muaj dab tsi koj hlub tau pab tau lawv, lawv ntshai koj na. Lawv tias ua yog no cem peb, cem tau peb, hais tau peb, hais tsis ntshai peb tu siab, thaum pab mas pab tsis tau peb hais. Nws cem peb, cem tsis ntshai peb chim rau nws, tiam sis thaum nws pab peb mas nws pab tsis ntshai tsam peb, nws tsis tos peb hais nws, nws mam pab. Nws pab nws tsis tos peb mus thov, nws pab nws tsis kom peb txais, nws pab dawb. Qhov no thiaj yog lawv ntshaw, thiaj yog lawv ntshai koj. Koj cem lawv mas koj keev lam cem heev thiab, muab lawv txhub rau qhov dev qhov npua, qhov pim qhov qau txhua nrho thiab. Tej me qhov pim qhov qau, qhov ntsej qhov muag mas lawv nyob txhua nrho hauv thiab. Tab sis thaum koj pab lawv ne, koj nkaum tes zog xwb, ib npib ib xus koj tsis pab lawv ne, qhov no lawv tsis ntshai koj, lawv tsis nyoo koj. Koj los tawm tsam lawv ces lawv tawm tsam koj thiab tiag li no na. Koj hais lus tsis zoo rau lawv, hais tsis zoo rau koj, lawv tsis ntshai koj thiab tiag ua neeg nyob na. Mas qhov xub mas yog los ntawm peb lub siab peb ua. Yus cem, yus muaj rab peev xwm cem lawv mob mob lawm ntag. Yus npaj ib qho tos tias kuv cem lawv mob npaum li no mas lwm hnub lawv raug qhov no mas kuv yuav tsum npaj qhov no tos, kuv yuav tsum pab lawv npaum li no ntag. Tsis tos lawv thov, tsis tos lawv hais, tsis tos lawv txais li ntag. Pab dawb pab do, pab tsis tas lawv qhia. Yus paub hais tias lawv raug qhov no ces pab thiab ntag, ua kom lawv nyoo yus kiag ntag. Yus cem tau yus hlub tau kom lawv nyoo yus ntag, qhov no yog qhov peb ua yog. Ok, tab sis nej tsis ua qhov no na. Nej cem lawv cem dawb cem do, lawv raug txim raug tus nej thim zog rov qab. Tseem yog koj ob tug me nyuam kiag los ntshe koj twb tseem thim, kuv twb hais li ntawd rau koj. Koj lam keev lam cem cem koj ob tug me nyuam, koj cem tsis cem kuv tsis paub los koj ob tug kav tsoob no. Tab sis txog thaum nkawd raug plaub raug ntug tej zaum koj tseem thim hlo los kuv twb tsis paub. Yog yus, yog yus ob tug mas yog yus puas tseem thim, tiam sis yus yeej muaj qhov yuav luag thim yuav luag thim ntag. Tab sis yog yus ob niag ces yus tau tes yus tsum xwb, yog tej me nyuam sab nraud ces yus yeej txav zog xwb tsis pab thiab ntag. Ok, qhov no yog qhov yus ua tsis tau txiv. Qhov no qhov yog yus tsis yog txiv neej yawg. Yus muaj peev xwm, yus muaj lub peev xwm mus ntuas tau lawv, hais tau lawv, tab sis yus ua tsis tau pub rau lawv kom lawv pom tias yus zoo txaus. Lawv tsuas pom tias yus pheej cem lawv xwb, lawv tsis pom yus txoj kev zoo, yus cem tag yus ua zoo rau lawv. Lawv tsis tau pom qhov yus cem tag yus hlub lawv es kom lawv nyoo yus. Lawv tsuas pom qhov yus cem lawv ces yus ntxub lawv xwb, lawv tsuas pom qhov no xwb. Lawv pom qhov tias yus cem lawv, yus cem lawv ces yus ntxub lawv, yus tsis pab lawv xwb. Qhov no yog ib qho uas lawv tsis ntshai yus. Koj cem lawv ces lawv tias nej ntawd pab tsis tau peb, nws lam cem peb dawb xwb, xav cem peb cem xwb. Tsis yog nws xav kom peb tsim txiaj na. Yog nws xav kom peb tsim txiaj mas nws cem tag mas nws yuav tsum hlub yuav tsum qhia peb thiaj xav kom peb tsim txiaj. Tab sis nws ntxub peb, nws cem peb xwb, tawm tsam nws xwb na. Tsis muaj neeg hlub koj, tsis muaj neeg nyoo koj ib sim neej. Tseev koj yog nom yog huab tais, tseev koj yuav ntes ib tug tua zus lawv yeej tsis ntshai koj. Yog peb ua neeg, yog peb hais cov lus no, peb ua txoj lus niv xais mus li no, lawv tsis nyoo peb ib sim neej. Peb ua neeg nyob mas kuv hais li no rau peb sawv daws xwb, kuv tsis hais ntau. Hais ntau los nej yeej muaj hlwb, kuv yeej paub tej lus nej xav tau tab sis nej tsis xav ua. Peb ua neeg mas yeej zoo li ntawd. Yus xav tau npaum li cas los qhov niag ntawd muaj ntsis ua nyuab ne. Koj mus ua qhov no ces laib nyiaj qab qeeb ne, lossis koj mus ua txoj no ces khwv khwv lossis yog txom txom nyem ces koj xav mus ua txoj liam liam tom no thiaj thaj koj siab. Koj xav mus ua laib ua lees xwb, koj tsis xav ua tej neeg zoo uas tej kuv hais no. Koj mus pab luag ces kuv hais nej os, txoj kev ua phem mas koj ua tib npaj xwb mas lawv paub tias koj ua phem, koj yog neeg phem li na. Tab sis txoj kev ua zoo koj mus pab luag hlub luag mas koj ua 100 zaus no lawv twb tsis tau pom ib zaug hais tias koj hlub lawv pab lawv na. Txoj kev zoo mas nws ua nyuab nyuab li ntawd ces neeg tsis xav ua qhov no, neeg xav mus ua qhov phem xwb. Ok, koj ua phem koj hais tib lo lus phem rau lawv, koj ntxub kiag lawv ces lawv paub tias koj yog neeg siab phem, koj ntxub lawv lawm. Tab sis koj hlub lawv, koj pab lawv, koj muaj nyiaj koj yeej tsis txais rau lawv li ntag, koj pab dawb koj tsis qiv tsis txais rau lawv them rov qab li. Zog dag zog koj pab dawb rau lawv, koj pab 100 zaus lawv twb tsis tau pom ib zaug. Cov neeg lawv nkag siab mas lawv qhuav pom ib zaug xwb, ho cov neeg tsis nkag siab ces koj pab 100 zaus lawv twb tsis tau nkag siab ib zaug. Ok, kuv qhia koj li no xwb, Vam Vaj lossis Loj Hli Yug. Kuv lub npe, kuv qhia meej meej rov qab rau koj, kuv lub npe tsis hu ua Maiv Vaj, kuv hu kuv ib lub npe lawm. Lub no kuv muab coj los ua nyob tuav yeej li Nplog hais os, nyob tuav yeej rau saum YouTube saum no xwb es kom kuv muaj lub npe YouTube nrog nej xwb. Tab sis kuv hais rau nej tias tej zaum nej kuj yuav xav tias kuv ntshaw ntshaw nyiaj YouTube es kuv los ua YouTube. Kuv twb keev hais rau nej lawm tias kuv tsis yog neeg ua YouTube, kuv tsis yog qhov neeg nyiam khwv nyiaj rau hauv YouTube. Tab sis vim li cas kuv ho los ua hauv YouTube? Ntshe nej xav tias kuv tsis nyiam tib si cas kuv pheej los ua video, tsis yog kuv xav tau nyiaj hauv YouTube. Vim tias hauv ntiaj teb no tsis muaj ib txoj kev uas peb yuav sib ntsib sib pom zoo npaum li txoj kev ua YouTube no lawm. Ces kuv thiaj txiav txim siab los ua YouTube no es kom tau nrog nej sib hais lus sib tawm tsam sib tso dag tso luag hauv YouTube no thiaj yooj yim xwb. Peb nyob ib leeg sab ntuj los koj pom kuv kuv pom koj tsis zoo li peb zaum ua ke. Ces kuv thiaj los ua kom peb pom, kuv thiaj los nrog nej ua YouTube xwb, tab sis kuv tsis yog ua yuav nyiaj. Ok, nej mas nej ua yuav nyiaj tab sis kuv tsis ua yuav nyiaj. Tab sis kuv tsis laib nyiaj los tau kuv mob mob siab ua los vim yog tau nrog nej cov phooj cov ywg tham. Npaum nkaus peb nyob ua ke peb zaum ua ke, kuv hais lus koj hnov koj hais lus kuv hnov ntag. Qhov no txhais tau tias yog ib txoj kev uas yooj yim heev rau peb ces yog qhov uas kuv nyiam tshaj plaws. Ces kuv thiaj los ua xwb, tsis yog tias kuv laib laib nyiaj kuv xav los ua. Ok, qhov no yog qhov kuv qhia tseeb tseeb rau nej cov nej pheej sau ntawv hais rau kuv tias kuv xav ua YouTube yuav nyiaj. Leej twg xav kom kuv txhawb nqa leej twg li YouTube sau ntawv tuaj rau kuv, kuv pab nias subscribe rau nej xwb na. Kuv twb tsis kom nej nias rov qab rau kuv na. Kuv tsis yog tib tug neeg xav tau subscribe na. Kuv los ua dawb los ua free rau nej xwb na. Tej AdSense tej ntawd kuv twb tsis xa mas AdSense, kuv twb tsis taab YouTube, kuv twb tsis pais loo thab npias rau tej xa mas AdSense ntawd. Kuv twb tsis ua tej ntawd na. Kuv cia li xaab tsuag tsuag npas xis xaab tsuag account ces tso video rau nej saib xwb. Ces nej tsis subscribe kuv los kav liam. Leej twg nyiam raug kuv cov video, xav pom kuv cov video, xav caum kuv qab, xav saib kuv tawm tsam Siv Yis, xav saib kuv mus tawm tsam Hlob Li Nyug, nws kuj los subscribe rau kuv, los caum kuv, los ua kuv phooj ywg xwb. Ces kuv kuj yuav nws xwb, nws tsis los los kuv kuj kav liam nws xwb. Kuv tsis kom nws los. Tab sis yog leej twg xav pom kuv cov video, xav tawm tsam nrog kuv ces los nias subscribe ua phooj ywg nrog kuv xwb. Tej zaum nej cov nej tias nias li ntawd ces kuv tau nyiaj lawm tab sis tsis yog. Nej txawm tsis nias los kuv yeej tsis tau nyiaj, nej nias los kuv yeej tsis tau nyiaj. Kaum nyuag phav loo daim video no rau hauv YouTube no rau nej saib thiab kuv yeej loo tau pub rau nej saib na. Kuv yeej tsis npav yuav rov qab li lawv ib co neeg ua nam, nim yuav ua nam, yus daim nam no yus loo tag ib daim npav ces yus ua ib daim nam no loo tag ib daim npav rau hauv YouTube ces kom YouTube them li ib ob xeem rov qab los. Kuv tsis yog ib qho neeg ua li ntawd na. Kaum phav loo daim video, muab daim video no nqis rau hauv YouTube es kaum phav nqis rau hauv xwb kuv yeej nqis tau pub rau nej saib na. Kaum nyuag phav xwb kuv yeej tsis pluag tau. Pluag los kuv yeej tsis kaub huam tsis kaub hlab tau. Ok, kuv yeej tsis khuv xim tej nyiaj ntawd na, tsuav yog loo video rau hauv YouTube kom nej pom xwb na, kom peb Hmoob nrog luag muaj video hais tias peb Hmoob kuj muaj lub tswv yim los ua video, txawj kov computer, txawj kov xov tooj, txawj nkag xov tej website no. Tej website no lawv ua los peb Hmoob kuj nkag siab kuj txawj kov txawj qhaub mus thiab, kom peb Hmoob vam meej rau qhov txoj kev kov website no xwb na, es kom caum tau luag lwm haiv neeg. Nej nkag mus saib YouTube mas lawv cov website muaj pes tsawg tus, ntau npaum li cas tus, lawv tej neeg nkag txhua, peb cov Hmoob twb nkag tsis tau txhua cov website na. Cov website lawv ua los peb Hmoob lawv tsim los siv rau, siv khwv nyiaj siv ua ua no siv sib cuag ncua yooj yim, peb Hmoob twb tsis tau paub txhua cov website ntawd, peb twb tsis tau txawj siv txhua cov website ntawd. Luag tej lwm haiv neeg luag twb siv txhua cov website lawm, peb twb siv tsis txhua. Qhov no yog qhov kuv los qhia los nkag los kawm no, es nej sim tias yog kuv los ua khwv nyiaj. Ok, khwv nyiaj mas zoo li Vaj Pov los khwv nyiaj li ntawd, khwv lab nyiaj ntau ces luag muab yus tua pov tseg li ntawd thiab tiag, lab muab yus poob li ntawd thiab tiag. Ve lawm, ve qau ve lawm, qhov kuv hais no koj yeej mag tiag tiag yog. Twb tsis yog leej twg hais ne, koj twb yog tus los hais kiag rau peb ne hais tias lab muab koj ntaus no ne yog. Yog lab muab koj ntaus mas tej zaum lab sab tib si lab ntaus koj no na yog. Es koj pob cag zij tag no, koj hnyiav nyuam qhuav pib khov tab sis tau khov heev thiab na yog. Es yus cia li los ua video cem luag tej no, nthe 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 no, tsis ntshai tsam hnyiav lam ya tuaj raug koob es koob lam tuag los yog ua cas los yog ya tuaj tsoo tej nab cos no peb lam pom los cas, es tsam peb xav luag koj los yog. Yus yog ib tug neeg tsheej haj neeg meej pem li koj hais lawm saib, txhob lam nthe nthe luag tej hnyiav ya txaj muag los lawm. Thaum yus hnyiav ya lawm ces luag tsis hwm yus lawm ces lawm. Peb ua neeg nyob li ntawd lawm. Peb ua neeg nyob yog yus tsis muaj kaum hnyiav mas yus hais lus mas luag tej ntshai yus tshaj plaws na. Kaum hnyiav lov tas mas hais lus mas luag ntshai yus tshaj, mas txhob nthe nthe tsam yus cov kaum hnyiav ya ces peb pom koj tsis muaj hnyiav ces peb tsis hwm koj. Ok, kuv los ntsib koj no xwb. Kuv nag hmo los nag hmo ib hmos na kuv pw tsaug tsaug zog sab sab li, ces kuv tsis nco qab muab koob xaj lawm ces lub koob no tsis laib fais. Lub koob no tsis laib fais ces fais yuav tas ces kuv tsuas ua video me me cem koj xwb. Txuas ntxiv no peb yuav mloog Siv Yis cov lus quav qau khib nyob ntawd na. Koob yuav tag fais thiab ces muab koob piv lawm, peb mam sib ntsib dua tom ntej. Nyob zoo. Nyob zoo no kwv tij na, hnub no kuv yuav tuaj cem thiab ntuas me me rau tus me nyuam tsaub no, niag tsaub aub, niag tsaub nas tsuag pob ntseg loj no na. Tus no, tus no, thaum me me kuv xav faj lus rau koj na Maiv Vaj na. Ua cas muaj npe ntau, koj niam koj txiv tis koj hu Maiv Vaj no na? Puas yog hais tias koj txiv ntshaw ib tug me nyuam ntxhais dhau lawm es thaum yug tawm plaws cia li muab koj tis hu Maiv Vaj no? Ces Maiv Vaj na, tig koj niag pob ntseg loj ntawm koj los mloog os. Rau qhov hais tias kuv yeej paub tias koj lag ntseg kawg. 2018, Hmoob thoob qab ntuj twb tawm tsam Pov Khawv nkaus lawm lauj, yog lauj? Koj tsis tau txaus los? Koj qw qw quaj quaj hu kuv lub npe tau tsheej ob peb video no, kuv tsis xav teb koj li tiag. Koj quaj hu quaj hu tuav kuv lub npe nkaus nkaus, tuav Siv Yis lub npe. O, yog vim li cas na me nyuam, me nyuam tsaub ntswg ntsuab ntawm koj na? Kuv twb hais rau koj hais tias Siv Yis yog koj txiv thiab Siv Yis yog koj yawg na has. Koj tsis txhob mus cem koj niam yau li ntawd mas. Qhov kuv sawv los hais kom ntiaj teb txhob muab Siv Yis poj niam tej duab no coj los ua dog ua dig ntawd tsis raug qhov muag na. Es ua cas tus niag ntswg ntsuab ntawm koj es koj tseem tsw tsw koj niam cov quav pim thiab koj txiv cov quav qau na? Koj neej hmo pw ntawm koj niam ob ceg xwb na. Nej hmo pw ntawm koj niam ob ceg es ntxais koj niam niag kaus ples xwb lauj. Es koj pheej yuav tuaj tawm tsam ua dab tsi na? Koj tsis muaj dab tsi ua los koj tsis muaj tej khoom me nyuam yaus ua si es mus dov ua si nrog lawv ua mov ab los? Ua cas koj yuav tau nyob tsis nyob na? Kuv kom ntiaj teb txhob muab Siv Yis poj niam tej duab no coj los ua dog ua dig ntawd, tsis zoo koj siab li puas yog? Koj tseem mus cem Siv Yis poj niam huv si li thiab yog? Ruam li koj na, kuv qhia koj me nyuam tsaub, txhob ruam ruam mas. Xav kawm txawj ntse ces tuaj kawm ntawm hlob xwb mas. Es ua cas koj yuav mus ruam ua luaj na Maiv Vaj? Ntiaj teb twb ntsiag tag los na. Koj xav tawm tsam ua cas koj tsis tawm tsam thaum 2018 na? Hluas li koj na, do pliaj tag pob kub ci nplas li pob ntseg loj li loj na, kaus hniav es tib co kaus hniav sib ua luaj li na. Me nyuam tsaub, koj lub niag pob kub mas ci nplas ho do pliaj tiag tiag li es ntshe ob hnub koj laus li kuv mas ntshe koj khib nyiab tiag tiag li lauj. Kuv hais koj na, yuav li no xwb na has, ntsej muag ntswg ntsuab ntawm koj na. Ntiaj teb yeej pom hais tias koj hais lus tsis muaj nuj nqe li na. Koj tsis paub txaj muag los me nyuam Kam Tsaub? Xyaum paub txaj muag mas. Yus tawm tuaj yeej tsis muaj leej twg pom zoo yus tej lus yus hais li lauj. Koj tsis ntshai ib pliag lawv muab koj niam tej duab coj mus rau dev tsoob lauj, ua dog ua dig los? Es koj tseem yuav mus muab Siv Yis poj niam cem txog hais tias lawv niaj hnub muab tsoob li na. Kuv ua hlob kuv cheem ces yuav li ntawd xwb. Tus niag ntsej muag ntswg ntsuab li koj, xyov koj puas muaj niam li thiab lauj? Xyov koj niam dhuav koj dhau lawm qhov tias koj niaj hmo pw ntawm koj niam ob ceg xwb na. Ntsej muag ntswg ntsuab no, pob ntseg loj li loj, hauv pliaj ci nplas xwb. Koj ces tsis ntev tom nej no ces lawv muab noob qes txawb koj lub pob kub na. Kuv tsis yog tuaj nrog koj tawm tsam ua hnub ua hmo na. Kuv tuaj cheem koj hais tias tsum yuav li no na. Niag Kam Tsaub pob ntseg loj, qias neeg ntawm koj na, hais lus twb tsis meej pem li. Zij ncaug rau ub rau no xwb. Xav kawm txawj ntse mas ntsiag koj lub qhov ncauj mas, muab koj lub qhov ncauj kaw muab xaws zoo no. Koj lub pob ntseg twb loj txaus mas ua neej nyob siv koj tej pob ntseg mas. Yawm Saub muab pob ntseg rau yus siv mas yuav tsum siv yus pob ntseg mas, kaw yus lub qhov ncauj mas. Es txog hnub yus laus los yus cia li muaj tswv yim, yus cia li ntse, yus cia li paub ntuas neeg, paub cem neeg mas. Es tam sim no es yus so ntswg tav toj ho yus tseem pw ntawm yus niam ob ceg, ntxais yus niam niag kaus ple xwb es yuav cas ua neej na? Tsw quav pis tsw quav qau li koj no na, tsum yuav li koj xwb na. Koj hais tias kuv raug nkuaj, nej hnub no na, koj puas paub hais tias kuv ua hauj lwm ib hnub xwb na, tau tshaj koj ua tau ib hlis na, koj puas paub li ntawd? Ntsej muag nas tsuag pob ntseg loj nyob tom hav fab xwb. Kuv qhia koj hais tias yog koj txiv paub hais tias koj sawv tuaj tawm tsam kuv mas ntshe koj txiv muab koj sab niag pob ntseg loj ko hlais ib sab pov tseg coj mus ci noj rau koj noj lawm. Txhob ruam ruam mas me nyuam tsaub, xyaum ntse mas yus twb qias txaus yus twb tsis muaj tswv yim, yus hais lus twb tsis meej pem na. Txhob nyuaj siab mas, hlob li nyug tsis raug laib ntau. Hlob li nyug raug laib coj los sim xwb seb puas tseem khov, tab sis hlob li nyug tseem luag ntxhi. Koj txhob nyuaj siab, yog tus zoo li koj mas kuv qhia koj na me nyuam ntswg ntsuab, twb tsis hais na, lawv nti qaub ncaug lo koj xwb koj twb ntog los na, koj paub li ntawd. Yuav li no na ntswg ntsuab na. Yog hais tias koj pw ntawm koj niam ob ceg tsis txaus no ces mus pw ntawm koj txiv ob lub noob qes na. Tej zaum koj yeej pw ntawm koj txiv ob lub noob qes thiab tos koj do pliaj tag na. Txhob ua neeg ruam, txhob ua neeg ruam tsab ntse na. Yus tseem tsis tswb quav pim quav qau yus txhob tawm los. Yus txhob ua neeg dag ntsuav, yus xyaum los mloog mas ua li kuv hais na. Yawm Saub muab ob lub pob ntseg rau koj mas koj siv mas. Es coj qhov no coj mus xav os. Yog leej twg paub tias Maiv Vaj no na, leej twg paub niag Maiv Vaj no no ces muab niag Maiv Vaj no txua khiab mis rau. Maiv Vaj, yog koj txom nyem dhau no ces qhia hlob li nyug chaw nyob es kuv yuav xa khau khiab thiab khiab mis tuaj rau koj na. Do pliaj tag koj kuv yuav ib lub cov plab hau looj rau koj kom koj ci nplas na. Kuv yuav muab koj txuas ua ib tug maum na. Qhov tias koj twb tau lub npe Maiv Vaj lawm no ces kuv yuav muab koj tis hu maum Maiv Vaj no na. Ces hmo no kav tsij mus pw ntawm koj niam ob ceg os, es ib tsam koj txiv los ntawm pob tw los es koj cia tau ntxais ob yam na. Me nyuam ntswg ntsuab, me nyuam tsaub.